Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Ankor sa. Alor, nou néna in GPS pou gid anou é nou konstat k'an éfé, néna in gran anboutéyaz su Sin-Benoi. Nou néna in GPS ? An se samdi soir. Ah bon ? Mé nou osi, sa va ? Oui, nou sava a Trois-Mâts, Tampon. Ah bon, é nou sava voir in orkès laba. É nou sava voir in orkès. L'orkès i apèl le Tropical Band. Ah, bin, nou sava la Tropical Band. Ouais, alor, i paré ke néna sal vèrt é tou. Ah, bin oui, ti lanbians kréol a lansièn, konm on di. Voilà, donk nou sa fé la kuizine laba. Oui. Hein, demann pa moin kosa sa fé kui, mi koné pa. Bin, nou va bien voir. Nou va bien voir. Par kont, sa nou koné, sé ke i paré néna bonpé d'moun. Ah oui. É ke i sa fé la mizik osi se soir, bonpé. Hein ? Bin, nou va voir tousa talèr. Bon, bin alon, nou fé la rout alor. Alé, a talèr. Hein, nou lé in ti pé an rotar, bin, nou doi fini ariv laba, atann anou. Bin, sé lé zaléa de la rout, hein. Ouais, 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 ouais. Mi parti la mès, mi ariv an rotar. Voilà. Ouais, hein, donk, du kou, sé pou sa. Hein ? Voilà. Alé. Donk, sé in bénédiksion avan komans la fèt. Bin oui, i fo, hein, samdi soir, oui, i fo alé la mès avan. Linportan. Lé bon, alor. Ok, voilà. Alor, bin, nou kontinié la rout, hein, parske bin, nou kontinié la rout. La, nou lé dan lanboutéyaz a Sin-Benoi, la, épi apré, nou pran lé plèn, épi ziska Tampon. Ziska Tampon. É Tampon, apré, nou sava direksion Trois-Mâts. Sé la ri Chemin Stéphane. Le chemin Stéphane. Voilà. Voilà. Dakor. Bon, a talèr alor. A talèr. Alor, Julie, nou la fine arivé ? Bin oui, bonsoir à tous. Donk, nou lé sur les lieux, nou la fine arivé. Trois-Mâts. A Trois-Mâts. É le GPS i marsh bien, la. Ah, ou la vi ? GPS la, mintnan, nou pa rakoursi. Nou la pran dé ti rakoursi, mé nou lé bien arivé é dan lé tan. Dan lé tan. Li lavé kalkil 19h49, nou la ariv a 19h49. Ah, dakor, alor. É la, nou lé avèk in pakèt de moun. Tout à fait. Hein, lékip i apèl Tropical Band. Voilà, voilà, Tropical Band. É lorkès. Super, an fèt, oui, parske mi voi k'an tou ka, le studio lé bien aménazé pou. Ouais. Donk, bin voilà, sa la fé in ti sal vèrt, hein, konm nou pé konstaté, avèk lé ti pèroké, lé ti zoizo, ke lé super mignon, avèk zot ti kri. É la, ouais, bin, la fé dézord, hein. Voilà. Bin, la fé plis dézord ke tout sa de moun ki lé la, la, omoin in karantèn de pèrsone la, la. Tout à fait. É donk, nou sa fé la kuizine la, la, tout de suit. É la, si ou rotourn out ti kaméra, ou va voir ke lé jan i komans a rasanm azot in ti pé, nou pran in ti pé. Mi rotourn la kaméra ? Bin, rotourn in instan, konmsa tout le moun i voi. Rotourn in instan, dakor, ok, hein. Ah, néna moun la, la. Ouh, néna de moun, hein. Oui. Mé koman sa fé kui manzé, la, la ? Ah, bin, an mizik. An mizik, alor. An mizik. Hein, lé bon, alor, bin, ok, bin, alon, alor. Alor, bin, a talèr. Alor, bon, sa va in ti kou, mésyé, moin i apèl Rémi Quinton. Alé voir Rémi Quinton. Hein, sé li ki organiz tout sa zordi. Dakor. Mé bon, nou alé in ti kou avan. Alé, nou va le voir. Mi sipoz ke sa la kuizine, non ? Ah, bin, mé bon, la kuizine. Voilà. La, lé pèr, la kuizine, la kuizine lé ousa ? Lé dèrièr. Ah, kuizine lé dèrièr, alor. Bon, bin, alon voir la kuizine, alor. Bin, nou koné in moun, la. Loretta, koman i lé ? Salut, sa va, zot mèm ? Sa va ? Ah, bin oui. Ah, bin, i paré ke ou sa fé la kuizine aswar osi. Té, mi sa éséyé, mi promé pa zot rien, mé, hein, ri pa tout de suite, hein. Atann fini avan. Ri pa tout de suite, atann. Ah, bin, Julie la fine ri, li. Julie la fine ri, ou ? Bien sûr, ou fine bonn bann la, tout. Voilà. Voilà. Bin, ouais, ouais. É kosa ou sa fé pou nou, donk ? Té, mi sa éséy fé in rougay moul. In rougay moul ? Oui. I égzis sa ? Ah bin, koman i égzis pa ? Sa sé bann kari lontan. Ah, mé tanpon, bann gramoun lontan, la, sa. La mèr té la. Na poin la mèr, nou la parti rodé. Ah, parti rod la mèr. Lé bon, alor. Ok, alor, avèk in rougay moul. Rougay moul. Dakor. Sa sé in kari lontan, sa, avan, lépok la, ouais, bann gramoun té sort la mès, té ariv la mèr laba, té sa ramas zot moul, bèrni, kolimason. Ouais, ouais. Kan té ariv le dimansh midi, té fé in ti rougay avèk. Ah, dakor, alor, ok, alor. Bon, mont anou sa in instan, alor. Lé bon, lé bon. Hein ? Lé bon, sa, ouais, in ti kou. Julie, mé kisa néna ankor apré, la ? Oui. Bin, néna madam, mésyé. Madam avèk mésyé. Koman i lé, mésyé Quinton ? Oui, mésyé Quinton. Mésyé Quinton, hein, é madam ? Bah, pa Madam Quinton, mé Madam kanmèm. Madam kanmèm, arèt sa. Ah, ou fé amoin bèz amoin. Ousa ? Ben, sé Madam Quinton, voyons, voilà. Dakor, alor, lé bon, alor. Eh, alor, an tou ka, mèrsi bien pou l'invitasion, hein. Mèrsi bien pou l'organizasion. Oui, non, mé mèrsi, anfin, déza, mèrsi aou d'èt venu, koi. Ah, lé bon, alor, nou la trouvé fasilman, nou la trouvé fasilman. Voilà, voilà. Alor, i paré ke na dé kuizinié la se soir an pagay, parske zot avèk in ékip konm zot la, Bann Dalon, sé sa ? Non, non, Tropical Band. Tropical Band, Tropical Band, voilà. Tropical Band, hein. Na Tropical Band épi na osi Sud Variété. Voilà. Ah, dakor, alor. An fèt, nou la mèt ansanm, nou la fé in éspès, nou va dir in éspès zanbrokal ant Tropical Band é le group Sud Variété. Dakor, alor, ok. Mèm si i manz pa zanbrokal se soir, nou koné déza kisa i manz in rougay moul. Rougay moul, sa i manz in kari kok. In kari kok. Épi na osi, oubli pa, hein, anfin, kabri masalé, poi masalé, bouyon larson, hein, sa la fine fé, sa, non ? Sa la fine fé. La fine fé, hein. Mé lé fé par in spésialis, hein, par in moun Gran Boi. Ah bon ? Voilà. Parske demoun Gran Boi lé spésialis. Voilà, vien osi, in ti kou la, vien in ti kou la, vien, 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 vien. Spésialis, Julie, ousa ou lé ? Hein, Julie, i paré ke demoun Gran Boi lé spésialis pou masalé. Ah bon ? Mé kroiyé ke sété demoun de l'Est, moin, koté ou laba, non ? Ah, mi koné Saint-André dan l'Est, mésyé, tout. Ah, non, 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 sété bien. Eh, sé son papa la fé, sé son papa la fé. Eh, sé le papa la fé. Koman i lé ? Hein ? Ah, salut, sa va ? Cédric. Cédric, Cédric, sé ou la fé, ah, le papa la fé masalé ? Non, sé mon papa la fé, ouais. Ouais. É ou sé de Gran Boi, alor ? Oui, Gran Boi, mèm. Bon, ma touzour di, atann, mi sa, ouais, Julie, Julie, ma touzour di, demoun Gran Boi i gingn fé kui bien manzé. Oui, sèrtènman. Parske mon bann fami i vien de l'orizin de laba. Dakor. Osi. Mé dan l'Est osi, mi koné, nou fé bien masalé. Ah, lé bon, alor, ok, alor. É donk, se soir, alor, mi va avoué in trik, mon papa la di amoin koman, out fami i sort Gran Boi. Ben oui, mon fami i sort Gran Boi osi, moin, ben, ouais, donk té vréman. Gran Boi. Voilà. Voilà, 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 hein. Donk, ben, nou la fine fé kui le masalé, la, alor ? Oui, nou la fine fé kui parske aswar té in ti pé konpliké pou fé kui tousa. Donk, papa la bien préparé dopi se matin. Ouais, ouais. Talèr nou va prézant azot, mi va ésplik aou in ti pé. Ouais, mé atann in ti pé, moin, ésplik amoin. Voilà, ke nou la mèt dedan, kèl zépis, et cetera. Ouais, ouais. Épi, an fèt, Rémi, toultan i komann masalé avèk nou. Voilà. Ah bon ? Ah oui. Ben, la, ah, moin lé fan, moin lé fan. Alor, la, Rémi i fé konkirans avèk mon momon, Mamie Charlette. Hein, donk Mamie Charlette i fé masalé, i vann demoun. Ah non, mé solman li fé dan l'Est laba, li vien pa isi. Hein, lé bon, alor. Eh ben, justement, zot va gout in ti pé le masalé dan le sud, é zot va gouté, zot va di anou. Voilà. La proshèn foi, nou va gout in ti pé masalé Mamie Charlette. Lé bon, ok, pa de sousi, lé bon. Ok, alor. Alé. Pou le kari kok lé par laba. Lé bon, alor. Mé alon pou le kari kok, alor. Hein ? Ah, ben, le kuizinié la, le kuizinié in ti pé dan le fénoir an se moman. Ouais, in ti pé dan le fénoir. Hein ? In ti pé dan le fénoir. Mé sa va, mé moin lé dan le fénoir, mé le marmit lé dan le marmit. É dan le marmit la, pou rien. La, pou konbien de... Pou rien. Kari kok sa fé alor, hein ? Oui. Hein, hein. É sé in vié kok sa oubien in jenn kok ? In jenn kok. Donk la, pa de kuison, pa bezoin alé lontan, alor. Pa lontan. Hein, hein, dakor. Ou sof sa koman, la ? Hein ? Koman sa fé ali, la ? La, mi fé revenir le kok bien roz, ouais, ouais, konm kréol i fé. Apré, ben, nou mèt son zépis apré. É son zépis, tout lé préparé, la ? Tout lé paré. Ma vi di, banna néna in kuizine, banna fine fé tout, fine fé tout, la. Banna fine fé tout, la. Lé zis pou fé revenir le kok. Hein ? Apré, nou mèt lé zépis é apré... Bon, ben, lé bon, ben, talèr ou apèl amoin alor ke mèt lé zépis, alor. Voilà, mi apèl aou. Lé bon, alor, ok. Ok. Julie, na zoizo isi, ou antann, hein ? Ah oui, dopi talèr mi antann ke sa. Ou antann ke sa, alor. Mèm an kuizine, ou antann lé zoizo. Sé mésyé la ki machin zoizo, ki soigne tousa, non ? Ouais, mi soigne, mé sé ma fanm ki okip de sa. Ah, sé madam, alor. Sé madam. Ma touzour di, zoizo, sé in afèr madam, sa, non ? Ah, moin, mi èm bien mon koko, mon péroké. Ben, ouais, ou èm bien koko, péroké, hein ? Ah, oui. Mé ou èm in ti pé zoizo isi, non ? Oui, la, mé la, la prèsk pi. Volèr la pasé in foi. Kan volèr i pas, i vol zoizo osi ? Ah, mé in pé de tan, mé la, non. Ah. Mé la dékouraz in ti pé. Tout lé park la té plin, hein. Ah bon ? Ah, ben, la gingn pi konté, hein, néna in pé, la. Ah. Navé park anba avèk ke de kanari, apré, navé dé zoizo péi, in pé mélanzé, tousa. Bon, mé sé ma fanm ki okip. Ah bon ? Èl i okip de sa. Èl i okip tout lé zanimo dan la kour, lé zoizo, tousa, sé èl i okip. Sa pasion, sa, alor ? Sa, sa pasion, mé mintnan, lé an retrèt, hein. Ben, li pas son tan tout la zourné. Ah bon, alor. Mé super madam. Mé super madam, gard sa. Super madam. Li la profit la kaméra, koté li, pou di, super madam, hein. Ben, bien sir, li na rézon. Ah bon ? De tout fason, si na pa madam, li lé pa la, non ? Ah bon, pa la mèm, ben ouais. Eh, mi antann i krépit laba, la. Hein ? Mi antann i krépit. Mé sa, ou alé avèk moin. Ki ? I krépit, ou antann ? Ah, marmit la, ben, ou alé, gard, hein. Sa, Jean Raymond, la ? Sa, Jean Raymond, sa, alor ? Jean Raymond, ou fé krépité, ou la ? La, fo fé revenir le kok. Revenir le kok, ben, fé rouzir ali bien roz. Hein, ben, parske avan fé revenir ali, li la parti ousa ? Hein ? Parti bat karé in landroi ? Parti bat karé. Non, parske si ou fé revenir ali, li revien dan lot koté, non ? Ben, hein, li sort dan le park, la, la, sort dan le park kanmèm. La, nou fé revenir ali bien roz. Sa, sé bann zoizo, té la, hein ? Ouais. Ou fine vi lé zoli ? Ah, ben oui, ma parti rogard par le ti trou laba. Ah bon, ou gard par ti trou, konm la ? Ben, in ti karo zoizo, gard su le ti larb, koman lé magnifik. Ah ouais. É sa, sé bann kèl kalité zoizo, sa ? An prinsip, sé pada, i di sa, hein, nou di galfa. Hein. Néna i di galfa, néna i di pada. On lé bon ti pé, hein ? Ouais. Ah, ouais. Mé la, néna la périod de reprodiksion, la, sa i reprodui. Ah, i reprodui isi mèm, alor ? Oui. Hein ? Li pa reprodui la, sa. Sé pou sa nou na dé ni in pé partou, la, non ? Oui, voilà. Hein ? Dé ni an banbou. Oui. Hein ? Banbou, lé ti kès, dedan. É kosa ou donn azot manzé konmsa, la ? Milé. Milé, sa ? Milé, apré, donn azot dé paté osi. Ah ouais. Kan na dé pti, nou donn paté, épi le pin rasi, nou mèt a tranpé avèk lé. Ouais, ouais. Nou donn azot a manzé. Ah, dakor. Épi sa, lé vèr laba, nou, sa, sé zèrb, sa, bann fatak, la. Ah, bann fatak osi, ou donn in ti pé, alor ? Oui, parske ou amenn sa dan lé ni, la. Ah, amenn sa dan lé ni, alor. Ouais. Sa, i fabrik zot ni, zot mèm, apré ? Ah, zot mèm fabrik, ouais. Ah, dakor. Sé konmsa ou va nout fé ? Ben. Hein. Nou la poin le kalimé. Ah, ou la poin le kalimé, alor ? La vann lé méyèr. La vann lé méyèr. Hein. La, ou la mèt tout dan le marmit, la, non ? In ti pé, fé a mézir. Ankor dé foi, alor, hein ? Fé a mézir. Ok, alor. Ou fé donn bien paké, hein ? Ah oui. Sa tourn la donn mèm, hein, pa bezoin konèt, hein. Bien sir, pa bezoin konèt, ben, hein. Koman i lé ? Ah ben, la, dousman, dousman. Ah, ou sé ki ? Moin sé Célo. Célo. Hein, é mi voi k'ou na Sud Variété. Bah oui, avèk le group. Avèk le group, alor. Ouais, ouais. Hein, é kosa ou fé dan le group laba, ou ? Matériel, matériel. Matériel ? Pas matériel. Ah bon ? Pas matériel. Ah, dakor, ok, alor. Ah, mé pa mizisien ? Non, non. Bientôt. Ouais, mon garson. A fors ékouté. Mon garson mizisien. Garson mizisien, alor. Dakor, alor. Ou sa voi, mésyé, moin laba. Ah. Ben, sa voi. Zot lé bien ? Oui, lé bien. Ouais, zot i shant ? Oui. É zot i shant koi ? Ben, avèk Sud Variété. Avèk Sud Variété, alor, hein ? É zot, sé lé koi ? Lé korist, lé shantèz ? Shantèz, korist, ouais. Hein, é zot lé spésializé dan kèl tip de shanson, zot ? Ah, in pé tout. In ti pé tout ? Nou, nou fé in pé tout. De la variété, koi. De la variété française ? Oui. Française, créole, antillais, musique du monde, oui. Ah, toi aussi ? Pas ce soir, moi, non. Ce soir, tu chantes pas ? Non. Mais d'habitude, tu chantes ? Oui. D'accord, hein, mais c'est pas grave. Mais d'habitude, tu fais de la variété aussi ? Oui. D'accord. Variété française aussi ? Française, anglaise. Est-ce que tu sais chanter Joe Dassin ? Non. Imagine un jour, on te dit de chanter J'irai siffler sous la colline. Est-ce que tu iras ? Ben, je ferai, pourquoi pas. Siffler sous la colline ou chanter ? Les deux. Les deux, voilà. Ouais, parce que est-ce qu'on peut chanter en sifflant ? C'est impossible. Ah ouais, ouais, mais est-ce qu'on peut siffler en chantant ? C'est possible aussi. On peut toujours essayer. Ah ouais, mais on peut chanter en sifflant et en faisant de la musique. Oui, oui, pourquoi pas ? Aussi. Moi, j'ai vu un jour quelqu'un qui avait la batterie, l'harmonica dans la bouche, une guitare sur, Il avait tout, oui. avec, dans les pédales wah-wah sur le pied et tout. Ah oui. Hein, c'est quand on aime la musique comme vous, on peut tout faire. Oui. Hein ? D'accord. Un petit peu musicienne aussi, non ? De base, comme ça. Comment ? De base, comme ça, mais, De base, comme ça. Et toi, tu es musicienne aussi ? Non, non, non. Non, non, pas du tout. Mais c'est pas grave parce qu'on dit que la voix, déjà, c'est la musique. C'est de la musique. Ah, c'est de la musique, hein. Voilà, ok. Merci beaucoup, hein. De rien. Hein ? Je vais voir un petit peu mon bonhomme là-bas, là. D'accord, ok. Et il paraît, la bonhomme par ici. Ah oui. Ah, deux, trois bonhommes, hein. Deux, trois bonhommes ici, hein. Là, là, là. Eh, d'accord. Ah, ça, tu fais quoi, ça ? Sud Variété. Sud Variété. Ouais, le musicien. Le chanteur, ouais. Le chanteur, Sud Variété. Bassiste. Variété, ouais, bassiste. Ah, bassiste, ça. Ah, ok. Ex-musicien de Tropical Band. Ex-musicien. Voilà, donc, balance, balance, balance. Ouais, ouais. Eh ben, et toi, tu chantes quoi, toi ? Moi, je chante le clavier. Tu chantes le clavier, alors ? Ah. Ou fé chanter le clavier. Voilà. Ah. J'essaye. Ouais, d'accord. Alors, ok. Que les claviers peuvent chanter tout seul aussi, hein ? Oui, comme elle a, oui, comme elle a, oui. Ben oui, comme elle a, avec le nombre de sonorités, on est là-dessus. Ah. On chante tout seul. Hein ? Ben, lé bon, la. Mé sa va, moin, mi revien voir in ti kou apré. Bon, lé bon. Koman i lé, ou ? Benjamin. Ben, hein ? Ah, ou sé klavié, ou ? Klavié. Li koné. Vini zoué shé nou. Ben, mi rapèl pi, mi zoué tèlman. Na tro lontan. Sèrtènman, hein. Na lontan, na lontan. I rajeuni pa nou, hein. Ah ouais, li koné, li koné, li koné. Konbien d'ané ou fé klavié ? Di amoin. Ben. Ah, moin, mi koné aou dopi, mon Dieu Seigneur. Mi koné pi konbien d'tan mi koné aou. É dan in pé d'tan, mèm mi gingn pi konté tèlman le tan i sava tro vit. Ah, ouais, ouais. Lé zané i koul. Lé zané i koul. É mi rapèl pi. Ah, d'accord. Donk, mé sé in bèl ékspérians kan mèm. Ouais, ouais, ouais. Toujours klavié mèm. Toujours klavié. Ou la zamé shanj d'instriman, ou la toujours rès klavié. Moin la komans par la batri. Ouais. Mé té donn tro de kou. Ouais. Mintnan, pou fé klavié, i adousi. Adousi. Donn plis d'armoni. Lé bon, la. Eh, lé klavié, la, la évolu in ti pé antretan ? I évolu vréman vit. Vit, vit, vit. Fo nou kour dèrièr. Ah bon ? Ouais. Trè vit. É néna de bone kalité. Ah ouais. É ou la mèt in ti pé la paz a shak foi kan le klavié la sorti, oubien ? Ben, par rapor a mé moiyin, oui. Ouais, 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 ouais. Parske i fo lé moiyin i suiv osi, hein. Lé moiyin i suiv. Ouais, parske le klavié i avans vit, mé lé moiyin, défoi, i avans pa. Apré, néna l'investisman, néna, ben, néna tout, la programasion. Ouais, ouais. Fo métrizé laparèy sirtou. Ouais, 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 ouais. Apré, ben, kan ou trouv tout sa, sa i roul. Nou va oir talèr, alor. Talèr. Nou va oir lokazion. Lokazion talèr. Alé. Koman i lé ? Lé la, eh, konmsa. Ah, osi, Sud Variété, alor. Oui. Eh, mé konbien i lé dan Sud Variété, néna pa ki Sud Variété ? Nou lé apépré 15. 15 ? Ouais. 15, konmsa. É zot, zot i fé koi, la ? Moin, pèrkisionis. Pèrkisionis. É ou ? Moin, mi shant. Shant. É ou shant koi, la ? Fé in pé tout, ti pé, ouais. Variété rényoné, internasional. Internasional. Ouais. Mé bon, mé nou va fé sa, lé sa, la. Pa de sousi. Bon. Mèm, hein. I rovien mèm, hein ? Ouais, i rovien. La, i komans èt, i komans. Ah, sa sé promié tourné, sa, non ? Ben, promié tourné. Promié tourné. Ben. Hein, hein. Sé lo pli lon, hein. Apré, i mèt dé pli, apré, sa va, hein, parske lo kok lé pa dir. Ouais, ouais. Sé mésyé la. Non, non, koman i fé ? Sé lo boug laba, non ? Oui, mé ou la fé frir de samoussa, hein ? Non, pa frir, la pa frir, vien voir, oui. Eh, ou té pé di, té, ouais, mé... Vien voir, mésyé. Ah, sé la bad ki fé frir samoussa, alor. La, tann rodé landroi i fé frir samoussa. Sa, sé frir samoussa. Ah, samoussa, lé fini, mésyé. Ah bon ? Èske sé bon, déza ? Sé trè bon. Ben, sé bien. Mé la, tout konm tout, la. La, mi fé frir lo poulé pou mon kamarad déor laba. Ah, ou donn in ti kou d'min, alor. Donn in ti kou d'min. Parske la, li fé kroir tout lo moun, li té fé sa, ou fé voir. Alé voir lo mèm lot par isi, isi, i fé o fé d'gaz. Non, non, mé sa, la, in ti zafèr. Ouais. Mé sé lo gou. Eh, sé lo gou ki kont. Sé lo gou ki kont. Ah, oui, lo gou ki kont. Eh, mé èske ou koné la diférans kan ou fé d'boi, fé d'gaz ? Ah, non. Par kont, mi di aou tout suit. Alé, di non, li. Si mi fé fé d'gaz, fé d'boi, la, ou trouv pa la diférans, hein. Kan sé moin i fé kui, hein. Ah bon ? Ah oui. Mi fé kui pou ou. Mé kosa ou mèt dedan konmsa, i fé... Ah, sa i di pa sa. Sa i di pa ? Eh, ou koné lafèr, sé la manièr de tourné lo kuiyèr. Ah, donk sé lo kou d'min, alor ? Ah, lo kou d'min lé bon. Ah bon ? Lo kou d'min, lo kèr. Hein. É lo kou d'min la, sa, koman i fé ? I gingn par transmision ADN, sa, oubien, ADN, hein, sétadir ke la, out fami lé dan la, oubien sinon, ou aprann sa ? Non, non, non. Ah, moin, ma pa aprann, moin. Ah, donk, ou la gingn par transmision ADN. Non, ma rogardé konmsa. Ou koné kosa i vé dir transmision ADN ? Non. Non, mé ou pa fé rien, out fami lé dan la, out nésans, hein ? Néna in pé plis gaté ke lézot, ou koné ? Ouais, ouais, oui, sa, oui. Voilà, voilà. Ah, moin, lapéti i vien an manzan. Konm i rogard fason d'fèr, ouais, koman i fé. Hein, hein. É moin, na 30 an, mi fé sa. 30 an, ou fé sa ? Ah. Hein. Ah, moin, mi koné tout. Kuizinié de métié, la. Ah, moin, mi fé tout, moin. Mi fé tout, tout. É ou sa, ou kuizine, ou ? Ah, mi kuizine pa, mi fé boushon. Ou fé boushon, alor ? Va manzé, va manzé. Hein ? Va manzé boushon. Bah, poukoi manzé boushon ? Ah, ben, la, alé manzé, ben. Alé manzé, apré, vien dir amoin. Lé bon, lé bon, alé manzé, apré, va dir, ouais. Hein ? Sarsiv osi, hein ? Papa osi i fé sarsiv, boushon, boudin, hein ? Oui. Lé bon, lé bon. Ben oui. Lé bon, alor. Eh, ben, lé bon, alor. Bon. Ben, alé gouté, ma di aou apré. Lé bon ? Ouais. Ben oui. Sa i fé rir aou konmsa, hein ? Non, sa sé Miggy, sa, lé vréman. Non, mé Nano, i èm la kouyonis, an fèt. Sé sa. Mé lé dan télé, nou, la. Mé lé gayar, lé gayar, lé gayar, lé gayar. Mé sé konmsa. Ben oui, mé i fo rir. Ah bon ? Sé sa la vi. Hein ? La vi, fo viv ali. Parce que quand on fait la gueule, il y a 63 muscles qui travaillent, et quand on rit, il y a 97. Alors pourquoi s'emmerder ? Ben, tant qu'à faire mieux rire. Mé on diré bonpé d'moun la pa konpri sa. Sé vré ? Oui. Ah, mé ousa i lé ? Di amoin. Non, mé bonpé d'moun i gard pa télé. Non, mé i fo dir azot. Gard pa Kanal Austral, gard nout télé, oubien nout télé. Ben, i fo dir azot. Gard Kanal Austral, konmsa nou va rir toultan, hein. Konbien d'misk ? 163, kan ou fé la gueule. Hein. É kan ou ri, 97 seulement. Alors, pourquoi s'en priver ? Ba, pa ri nou, pa vré mantèr. Ah. Julie, ou koné sa, ou ? Pangamoun. Pangamoun. Lorg, sa, sé in org. Lorg Hammond. É ou koné kosa i lé, sa ? Ah, pa ditou. Oté, Nano, i paré zoué pié èk sa. Té, ben, mi èmré bien ke li zoué pou moin. Hein, parske néna in mésyé la, ali la. Oté, ou na lontan zoué sa, ou ? Hein ? In pé d'zané. In pé d'zané. Hein, koman ou di, lorg ? Lorg Hammond. Tout lé zorkès de bal lavé sa lontan. Lavé sa lontan, hein ? Ouais, ouais. Avèk, ben, tout lé shanson, ah ouais, Titanic, é kosa sèt org-la néna de partikilié ? Julie, néna kékshoz de partikilié, sèt org-la ? Aparaman, ah ouais, mé mi koné pa sé koi sa sonorité partikilièr parske ma zamé antandi parl de l'org Hammond. L'org Hammond. Mé Hammond, sé doi èt in mésyé, sa, i apèl Hammond, non ? Ben, sèrtènman, li la batiz son non. Li la batiz son non. Konm Fender, oui, voilà, voilà. É kosa néna de plis ke sèt org-la ? Ben, l'org, sé l'org d'épok, lé zorkès de bal. Ah ouais. É sé dé son partikilié, konm le piano Rhodes. Ah ouais. Konm lé zanpli Fender, ouais, ouais, néna dé partikilié. Ouais, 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 ouais. É pi, é ou zoué avèk sa toultan ? Ben, dizon, dopi ma la rotourn avèk le group Sud Variété, nou zoué avèk sa. I rovien in pé de tradision. Ah ouais. Dayèr, ou pé voir, lanpli Marshall, Fender. Fender. Yamaha. Nou fé, sa lé pa nouvo, sa, hein ? Nou fé la mark pou Yamaha. Nou fé la pub la pou zot, hein. Pou Yamaha, Fender, Marshall é Hammond. É Hammond. Regard se piano-la, la, koman li lé, hein. É, ou voi, kan lé toush, on diré ki vien dé zané trè lointèn. Ou koné bann zané i rotrouv pi la. Ah, té, ben, gard le son mèm, lé rétro. Oui, mé néna linprésion ke sa, sé in piano ki zoué dan légliz. É néna avèk la kabine. É la kabine ki va avèk, alor ? La kabine, sé koi ? La kabine, sé a la plas de lanpli, sé donn dé son partikilié. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou va antann par la suit, sé Hammond. Sé konm lé zorganis. É kèl zanr de mizik ou zoué avèk sa ? Ben, de tout. Ou zoué du séga, ou zoué de tout. Bien sûr. Fé in mariaz de son. Ouais. L'org Hammond, piano, gitar. Sa fé rapèl lorkès lé Soulmen, Supersonic. Ah ouais, Soulmen, Gaby Laï-Kune. Gaby Laï-Kune. Ah, Gaby Laï-Kune. Tout sa, ben la, té itiliz tout sa. É moin, kan pti, mi té rogard a zoué, épi ben, apré, mi di, ben, avèk le tan, pétèt in zour, ma zoué avèk. Hein. Épi, ben, lokazion la prézanté. É mi la pa raté. La pa raté. É non. Voilà. É ziska zordi, mi lé touzour avèk. Ah, kan néna lokazion ki pas la, fo pa raté, hein. Fo zamé raté. Ouais, ouais, ouais. É ou la vi lé foto, banna, tout an rouz, an o. Ah, Sud Variété 2015, hein. Ouais. Voilà. Hein. É Sud Variété, sété in lékip, in group, eh, mi oi néna lot koté laba la, in group i apèl group Calypso la, hein. Oui. Mé alé oir in ti kou group Calypso, voilà, hein. Mé sa, sé in group na lontan, sa. Oté, Calypso, té. Ou la zoué in ti pé dan Calypso ? Non, ma té zoué pa a lépok. Ouais. Mé mavé mon modèl, Georges Marie, le bassiste. Ouais, ouais. Épi, ben, zordi, sé in onèr de zoué avèk dé jan ki lété la avan moin. Ouais, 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 ouais. Dizon ke isi, Sud Variété, sé pa mal de mizisien, lorkès bal. Lorkès bal. Épi, ben, nou rotrouv anou. Ouais, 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 ouais. É nou éklat anou. Ah, ben, lé gayar, alor. Ben, lé bon, lé bon, mé la, sa, talèr, sa va éklat anou in ti pé osi. Nou va éséyé. Lé bon, ok ? Lé bon. Nou va éséyé. Ok, pa de sousi, à tout à l'heure. Mon kari. Mon kari ? Oui. La pa le kari, té la ? Hein ? Ah, moin ki pa le kari. Non, pa laba, non, pa laba. Hein, mé ouais, laba. Laba, laba. Banna fé pa zot avantir avèk Bastèr. Bastèr, ah oui, an Afrik, sé tout nano. Ah. Didier. Nou va reparl in pé sak nou la viv avan avèk Bastèr. Ah bon ? Ben, na lontan, pankor vi, tout sa, ben la, nou koz in ti pé. Bèl épok, bèl épok. Ben, bèl épok. Ah, bèl épok. Ah, ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Il paraît que Bastèr était à l'origine du séga maloya. Aujourd'hui, on a plusieurs personnes qui parlent du séga maloya, hein. Oui. On a Paël, Gidon, on a Ségaël, on a Bruno, on a aussi d'autres personnes, hein, qui parlent de plus en plus du séga maloya. Mais est-ce que c'est une nouvelle trouvaille ou bien il a toujours existé, le séga maloya ? Ah, pou moin, touzour égzisté. Toujours existé ? Ben, sa fouy dan lé zarchiv lontan, lété touzour la. Par kont, le janr mizikal la été inskri à SACEM. Là, dernièrement ? Ouais, dernièrement, ouais. Hein, hein. Avèk Giran, avèk Martin Jean. Kout Zok. Ouais. Kout Zok, hein. Mais est-ce que, comme on dirait, le séga avec le maloya, là, hein, en bon latin, in solidum, on connaît, hein, solidairement liés tous les deux, hein, comme un café avec un malbar, hein. Il plaisante. Ah, aussi, là, hein. Sa mèt tout sa dan télé, sa ? Hein ? Bien sûr, sa mèt tout sa dan télé. Ouais, ben, sa. Oui, mèt dan télé, sa. Pourquoi ? Na in problèm ? Non. Non, na pa de problèm. Non, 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 non. Nou rès konm nou lé, hein. Pourquoi nou mètra pa dan télé sak tout kréol i di tout o ? Ben non, o kontrèr, fo mèt. Parske nou na préskripsion. Vive La Réunion, alors. Non, non, pas du tout. Hein, épi nou doi pa rien pèrsone. Non. Non, nou doi pa rien pèrsone. Non, non. Non, nou parl du séga maloya, nou, la, hein, touzour, hein. É séga maloya, la, kan ou parl de Bastèr, la, hein, sé vré ke Bastèr lavé fé se mélanz de l'akoustik avèk des instruments un peu plus traditionnels qui viennent du maloya. Ouais. Hein ? Li lavé donn in bone sonorité, épi li la bien mélanz sa osi, li, hein. É ben, li lété in ti pé lé, koman i diré, lé balbutiement du séga maloya, konm nou parl mintnan, non ? Épi lavé Bastèr, lavé d'ot group osi an mèm tan, hein, lavé Ti Sours, par égzanp. Ti Sours, par égzanp, ouais. Gilbert Pugna osi, li la komansé osi. Lavé Ziskakan, tout sa la, oui, oui. Hein ? Voilà, alor. Sé lé prékirsèr la mizik rényonèz, an fin de kont, hein. É la, avèk Sud Variété. Sud Variété. Zot i fé in ti pé de koi, zot ? Nou fé tout, nou. Tout. Mé du séga maloya osi ? Si, nou fé séga maloya, nou fé tout, lé nasional, intèrnasional, lokal, tout, nou fé tout. Ah bon, bon, bon. Parske zot i zoué dan dé soiré, zot, la ? Nou fé soiré, nou fé mariaz, anivèrsèr, dan lé bar. É fo tenir tout la rout, tout la nuit, oubien ? Oui, ah, sé pa in problèm, sa. Hein. Sé pa in problèm, sa. Ah ouais, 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 ouais. Kan lamour, la pasion lé la, la pa rien anou. Ah ouais. Ouais. Alor, fo dir ke ropriz, hein. Koman ? Na dé ropriz ? Ropriz, ah oui, bah oui, normal. On fait des reprises, hein. Variété. Des reprises, c'est la, voilà, ouais, ouais, ouais. É kan zot i fé dé ropriz konmsa, la, hein, mi, ah, mé, ou mèm, bin, kan ou fé dé ropriz konmsa, la, ou éséy de fèr égzaktoman la mèm shoz, oubien ou fé ot shoz ? Mi fé pa de ropriz, moin, mi gingn pa fé sa. Ah, ou gingn pa. Gingn pa. Donk, té pa le bon modèl, ouais. Non, ma pa viv sa. Pa viv sa. Ma pa viv sa. Bon, mi éséy. Mé apré, bon, bin, sé pa ma pèrsonalité. Ah, voilà, mi fé sak mi resan é voilà. Apré, sé in resanti. Sé in resanti. An fin de kont, variété, sé plito bal lorkès. Bal lorkès. É shé nou, na le basis, Jean-Marie Moutou. Ouais, ouais. Li lé dan lorkès lé Calypso. Ouais, ouais. Ah, na dé zané Calypso, hein. Donk, sé nout dada, an fin de kont. Ouais, ouais, ouais. É moin, mi èm bien tout sak lé mizik variété, moin. Ouais, ouais. É pi, fo rant dedan, sé vré ke sé in kiltir, par kont, hein. Ouais, ouais, ouais. Sé in kiltir. Ouais. É pi, bin, na lanbians, na la pasion, pi voilà, non, ouais, ouais, ouais. Konm aswar la. Ouais, ouais. Oui, kari tann kui, la, la. Oui, mé ouais, mé ouais, ouais, ouais. Mé moin, tann ékout azot dopi talèr la kozé konmsa de pasion, la, hein. Ouais. I fo pa èt marié, avoir madam, hein, oubien avoir bonom, non ? Parske koman i fé apré, la ? Si. Mé sinon, fo antrèn madam, si, non, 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 in sèl mo, la, sé fé dé konsésion. Fé dé konsésion. Voilà. É pi, si madam i èm pa ou, bin, li aksèp. Vis vèrsa, par kont, hein. Madam i ékout aou ? Oui. Ah bon, oui. Dakor, ah, li koné amoin la osi. Ouais, suiv alor. Oui. Mé bon, alor, oui. Ok, ok. Je signe en bas, je signe, je persiste. Ouais, en bas à gauche. Ah. Ok, alor, lé bon, mi lès azot, moin, alor. Gard, gard, kuisto, gard, kuisto, la. Moin, moin. Par kont, ou rogard in ti kou koman i lé le zafèr. Ah, la, nou va romèt tout dedan, hein. Bin, fé mizèr, i ariv, la. É sa, ou mèt tout zépis a linstan ? Bin, sé sa, mèt lé zépis. Bon, la, ok. Kosa i di, moun, la ? Bin, mi fini mon ti boushon. Bin, ouais, bin, ouais, pa vit, sa fé la kuizine, la. Ah, bin, zistoman, alor, ma di, mi arèt, moin, la, hein, parske mi atann gout son ti poulé. Son ti poulé. Bin, koz ti boushon, son ti poulé. Tout sa fé lé pti, alor. Ok, sé bon. Ah ouais. É la, ou mèt zoignon dedan, hein ? Lé zoignon, voilà. É koman ou doz la kantité zoignon dedan, la ? Par rapor, par rapor le gabari, le gabari, voilà, le kari, hein. Par rapor à quoi ? Le gabari, le kari. Le gabari, le kari. Garde en fonction, bien sûr. Hein, mé le gabari, le boug osi, ou la vi le gabari, le boug. Ah, bin, eh, pou tourn marmit la, la, i fo avoir in ti poign kan mèm. Ah, la, sa, sé volay krévé, sa, oui. Alor, oui. Sé volay krévé ? Bin. Ah. Voilà. Ah, li lé zanti, li, hein. É an plis, li shant, li shant. Li shant, li koz. Ah bon, koman li fé ? É koman ou fé ? Li, kan ou koz. Bin, koi ? Mitan, bon, sa va. Mitan, bon, sa, ah, bin oui. Mitan, bon. La, lé zan di tanbou, zot i koz, nou, la, sé zot i koz. Mé li lé bon shantèr, hein. Ah oui, très joli. Les oignons sont bien répartis. Hein, ça va, ça progresse. Mé bon. I mank zis lay avèk lé zot épis. Voilà. Voilà. Bin, lé bon. Ou la vi la pat dedan ? É la, sa, ladan, sa, sé lay. Lay é zinzanm. Lay é zinzanm, lot koté, hein. Voilà. Parèy, ou jij konmsa, hein. Voilà. Ou mézir pa, ou pèz pa, voilà. Ou la vi in kréol, li mézir é pèz, ou ? Ah, sa, non. Sa, sé koni, sa. Sé pa in kréol. Zamé. Sé in koi, alor ? Non, non, mé sé in moun an déor. Eh, non. Voilà, in moun an déor. Ah ouais, voilà, li fé balans, la. É la, li mélanz tousa bien, konmsa, la. Déza, la solman, li lé bon, hein. Ou la vi la koulèr, la, Julie ? Très joli. Sé zoli, hein ? Ah oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Ladan, na rienk zoignon, zinzanm, zinzanm é lay. Lay, hein ? Voilà. É de sèl, ou pé mèt, hein ? Non, ou pé mèt in ti pé, talèr, nou mèt in ti pé de sèl, la, nou mèt in ti pé zinzanm. É poiv osi, ou mèt pa, non ? Oui, in ti pé poiv. In ti pé poiv osi. Ouais. Ouais. É dan kari, ou mèt in pé piman défoi, oubien ou mèt pa ? Non, non. Kari kok, non. Kari kok, non, mèt pa piman, non. Piman, ou mèt a koté apré. Apré, oui, voilà, si ou vé. Ouais. Hein ? Parti bien. Ou la ni louké ? Ah ouais, ma ni rod zépis. Ah, Julie, ouais. Ah, ben, sa lans mon rougay moul, moin, la. Li sa lans son rougay moul. Ou atann le fé ? Ma ni rod lé zépis. Ah bon, oui, oui. Si èl vien pran tout, la lès in pé pou ou. La lès in pé pou moin. Mé lé sifizan, mi pans. Té kalkilé sa. Té kalkilé, alor. Mé bon. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Atann, bon, fo nou gard in kou lé moul, hein. Ah oui, non. Ah oui, hein. Ben, i paré ke sé li mèm pa ki la pèsh sa. Ah ben, ékout, la, i vo le détour. Mèt in ti pinsé de sèl. In ti pinsé de sèl ? Sa, sé poiv, sa. Atann, sa, sé poiv, sa. Ah, sa, sé poiv, sa, sé poiv. Excusez-moi. Ah bon, sa, sé poiv. Non, mé la, kan li voi la kaméra, li tro. Aïe, aïe, aïe. Atansion, Raymond. Déstabilizé. Il est impressionné. Non, le bol, le bol, mèm koulèr. Bol, mèm koulèr. Ah bon. É apré, nou vien o masalé talèr, hein. Ah non, le masalé fine fé. Ah, la fine fé. Ah ben, ou pé ésplik kosa na dan le masalé. Non, ben apré, talèr. Ah ben, talèr, alor. Ah, ouais. É aou, sèl fin, alor, hein ? Ouais, sèl fin, ouais. Ah, voilà. É la, sé le sèl. In ti pé, voilà. É ma pa vi aou mèt safran, rien, hein ? Non, sé pa in bon malbar, sa. Pa safran, pa safran, non, pa lasasin. Pa lasasin. I mèt pa safran ? Non, non, non. I mèt pa tomat osi ? Si, tomat. Mé paré demoun dan le sid i mèt pa tomat. Si, i mèt tomat. I dépan le pri. Tomat. Ah, i dépan le pri, alor. Ah oui. I dépan kèl siklone la pasé avan, hein ? Voilà, an fonksion du siklone. An fonksion du siklone. La, i mèt tomat oubien i mèt pa tomat. Mé la, ou la di, fo pa tro itiliz tomat. Ouais, ouais, fo pa tro, hein. Fo pa tro, hein. Ouais. Voilà. Ouais. Parske tomat fine ariv 6,50 € le kilo, hein. Ah oui, hein. Alor, nou ékonomiz, hein, nout ti tomat, hein. Ah, sé in pié, 2,50 €, in pié. Konbien ? 2,50 €. Mé oui, lé normal, parske Faki la pa pas koté sa. La pas dan le sid, dan lès laba. Ah non, ouais, ouais, ouais. Eh, Faki la pa pas la, hein. La, nou mèt le foi. Ah, le foi, sé an dernié, hein. Le foi, i mèt in foi mèm. Ouais, mèt in foi, le foi. La, nou mèt in ti pé tomat. Ouais, atann, atann. In ti pé tomat. Voilà, ou aroz bien kan mèm tomat la, hein. Volé le pié, Jean-Raymond. Sé pa in oranz, non ? Non, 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 non. Le kanar lé pratik loranz. Voilà. Ah, alor, regard amoin sèt bèl koulèr rouz. Voilà. Mintnan, sa koup, magnifique. I lès kui. Ou lès le tomat kui dési. Voilà. É kan le tomat la fine kui dési, la, apré ou mélanz. La, nou tourn. Ah, la, ou tourn apré, alor, hein ? Voilà. Eh, di amoin, di amoin, ou voi isi la, hein ? É demoun dan le sid i apèl sa in kouvèrtir marmit, in boushon marmit. Kouvèrtir marmit. Kouvèrtir marmit, alor, dakor. Sa pa lé sin, sa. Ah oui, ok, ou la vi. La kas tout. Li tronp de diamèt. La kas tout. Eh, nou la bien di ke kan li voi la kaméra la, ah, li lé inprésioné. Déstabilizé. Déstabilizé, déstabilizé. Voilà, sa sé le bon. Ah oui. Sa sé li. Sa sé parfé. Voilà. La, ou sa fé lé moul isi, alor, hein ? Alor la, oui, la, nou sa prépar lé moul. Nou komans avèk lé zoignon, ouais, hein, konm tout bon kari kréol. Ouais. Mon luil lé sho. Oui, sa manz rougay, kari lé moul. Kari lé moul. Ouais. Oté, in foi ma la gouté avèk la sos blansh la, hein. Ouais. Très bon, pas mal du tout, avec, il fait comme des moules marinières, un peu. Voilà, marinière avec, tu sais, la petite persillade par-dessus et tout. Ah oui, c'est bon, ça. Très bon, avec un petit rougail tomate bien fort, marmay, c'est délicieux. Mais là, mais bien sûr que ça Mais là, c'est un surpassé. Kari moul, ou di amoin. Un rougail moule. Un rougail moule, hein, un rougail moule, hein. Mé ou koné k'ou fé dé moul mariné, ou pé fé osi la sos kréol osi, hein. Bien sûr, oui. Mais après, les moules, c'est comme tous les condiments, on peut, de la mer, hein, on peut agrémenter comme on veut, c'est quelque chose de facile à cuire. Hein. Donc, vraiment, même cru est bon. Eh, ma parl aou de kari, ou la parl amoin de rougay. Oui. Il y a une différence entre le cari et le rougail, alors ? Ah oui, néna in diférans. Néna inn i mèt lay, lot i mèt pa. Néna in pé i mèt zinzanm osi, néna in pé i mèt pa, i dépan. É si nou parl de koulèr, parske néna in moun i èm la koulèr, isi, hein, i èm safran. Ah oui, safran, par kont, mi pé mèt bien dot kari moul. Ah oui, ladan, i fo mèt, enfin, ladan, mi mèt in pé, mi mèt in pé safran, alor. Oui, mi mèt in pé safran. In pé safran, alor. Oui, mi èm bien, lé zoli apré, hein. Ben, oui, oui, kan lé in pé blèm la, i donn pa lanvi de manzé. Ah, dakor. Donk sé la koulèr zone du safran. Qui donne envie de manger. Bref, de notre curcuma ici, voilà, qui vient dans les Hauts de Saint-Joseph. Oui, oui, oui. Nou pouvons citer, bien sûr. Ben, ke mi koné bien aktièlman, mé néna in shantié laba. Ah, ben voilà, voilà. Oui, an plis, lé zis an shemin du curcuma. An pasan, ou ramèn in ti morso pou moin. Ben voilà. Ah, ben bon. La, i fo fé vnir bien out zoignon, hein. Voilà, mi lès ali bien revnir. Hein. Eh, nou sa pa revnir la-dsi. Oui. Mé lé zoignon, oui, ou fé sué. Oui. Non, mi lès ali bien rozir mèm. Lé pa ke sué. Dakor. Bien rozir. Julie fé sué lé zoignon. Ah ben, toujours. Ah bon ? Dakor. É la poin dé troi moun i fé sué osi in ti pé, non ? Mé défoi, tanzantan, mé nou i èm bien, ok. Ah, i èm bien. Pa si mon kaméra konmsa, moin, hein. Eh, si néna in moun i fé sué, oh la, hein. Alé oir ali, hein. Alé, bon, parske la, sé lé zoignon ki sué la, hein. É mi parl bien fransé, non ? Lé zoignon ki sué, hein. Oui, ah oui, ah, ou koz bien fransé. Ou la di alé fé in staz laba pou gingn koz konmsa. É ma parti an Frans. An gastronomi, atansion. Oui, parske lé zoignon i su. Ah, bien sûr. Je sue, tu sues, il sue. É nou ? Suons. Suons. Èske la, li transpir la ? Ok. Bon, bin la, nou lès ali bien rozir, nou atann, apré nou mèt nout ti pé de lay, nout zinzanm. Dakor. Nou sa ti bout par ti bout. Lé bon, la, ok. É la, ou sa fé koi, la ? Salad, rougay, ma la di rougay, mé épi salad. Salad, bin. É, i fo fé atansion mèm avèk in koupré konmsa, non ? Non, labitid. Labitid. Hein ? É sa, sé margoz, koman sa ? Voilà. Néna in pé d'moun i apèl sa margoz krokodil. Sa, sa mèm. Parske, ouais, dan le do la, lé parèy in zékay krokodil. Lé parèy, hein ? Bin oui. Lé diféran ke margoz de l'Inde, non ? Ah oui. Margoz de l'Inde, li lé pli lis, hein ? Ouais. Li lé pli pti osi. Pli pti osi. Voilà. Hein ? É, ou koné lékspresion la di margoz lé amèr, lé gran, lé gou la ? Lé vré sa ? Bin oui, mé la, zistoman, ou doi gouté la. Bin. Omoin, té nou. Hein. Mé dan tan lontan, tout demoun té di sa, té vré sa ? Sé posib. Hein, margoz lé amèr, lé gran, lé gou. Ma pankor gouté, hein. Loretta, ou koné sa, ou ? Oui. Margoz lé amèr, lé gran, lé gou. Ma fine antandi, mé ma zamé gouté, hein. Bon, Julie, ou koné, ou ? Hein ? Margoz lé amèr, lé gran, lé dou. Ah, té bin, Non, mé an fèt, sété margoz lontan, margoz konm la, la po lé tan, la po lé tan, le grin po lé tan mûrir, parske i fo ke le grin i mûr pou pouvoir èt dou. Dakor. Ah, dakor. Ok. Bin la, li lé in pé tro vèr, alor, hein. Oui, mé sé parske ma té anvi gouté, mé mi fera pa. Non, la, i vo myé pa, i vo myé pa, i vo myé pa, hein. Vo myé atann. É donk sa, sé lé moul, hein. Sé lé moul. Voilà. Dékortiké. Voilà, dékortiké, lavé, nétoiyé é tout. Voilà. É la, ou sa fé out kari avèk. Non, rougay. Rougay. Ah, oui. Rougay, rougay. Moin, mi koné pi ant in kari é in rougay, la diférans. Bin, pou moin, rougay, Bin, osi, alor. Bin, kari, rougay, lé parèy, oté. Ah, mé dan rougay, i mèt pa lay, zinzanm, tousa, dabor. Bin, mé si. Ah, bin, in pé i mèt pa, hein. Ah, bin, lé posib, mé moin, i dépan sé kèl kartié de lil, kèl koté de lil, na pa partou i kuizine parèy. Eh, i di in rougay sosis oubien in kari sosis ? Rougay sosis. Ah, voilà. Mé rougay sosis, sé pa parèy. Ah. Parske le sosis, li mèm, li lé déza asézoné. Ah bon ? Donk, na zafèr ou pa bezoin mèt dedan. Mé lé konpliké, la kuizine kréol, di. Non, lé pa konpliké. Lé konm tout zafèr, sa. Fo le tan èk la pasians, ou koné tout apré. Ah ouais, le tan, la pasians. Oui. Ah ouais, ouais. In ti koukou à Galva, parske Galva la di ke le tan, la pasians, sé son pli vilin défo. Bin, li lé pa le sèl, hein. Li lé pa le sèl. Voilà. Dakor, alor. Ok. Mé kan ou travay pa, le tan, la pasians, la, lé annuyan, hein. Ah oui. Ah la la, ou na du tan. Oui. Hein, é le tan, i tié la pasians. Ah bin voilà, sé sa. Voilà. Ouais. É lé dé i fé pa la guèr avèk, é batay apré. Ah. Ou konpran ? Oui. Donk, une chose est sûre, lèv le matin é travay. Tout à fait. Ah oui, sé bon pou la santé, pou le moral, sé bon pou tout. Voilà. Oubien sinon, la, hein ? Ah non, pa ankor rotrété, ou ? Bientôt. Amoin ? Konbien d'ané ankor ? Ankor 3 an. 3 an. 3 an. Eh, talèr ou ésplik amoin in ti pé kosa ou té fé lontan. Parske ou di amoin konmsa, lontan, té fé la pintir sur les murs, la, hein. Té pinn Coca-Cola, té pinn Orangina. Bièr Bourbon. Bièr Bourbon. A la min. É spray. Té pinn tousa a la min, hein. Tousa a la min. Ouais, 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 ouais. Ziska zordi, mi fé a la min mèm, hein. A la min mèm. Mé ouais, avèk le kou d'min k'ou néna la, hein. Pa pou di té manié pa bien le pinso. Hein, ou té pinn avèk pinso Corona ou non, toi, hein ? Bin oui, mé apré, néna kèlkin ke mi tien bokou, hein. Oui. Sé nout téknisien ki répar nout matérièl. Sé mésyé Sanfok Guy. Ouais. Sé in vié. Ouais. Sé in vié. Li té sèrvis Foraso, ou doi la koni ali, ou. Ouais, ouais. Li té sèrvis Foraso, i apèl Sanfok Guy. Ah bon ? Bin, li, sé in gran koukou pou li parske sé kèlkin vréman dan mon kèr, sa. É voilà. Li lé konm mon papa, li. Ah, ok, super, alor. Voilà. Mi sa oir Loretta, moin. Loretta, kosa ou rajout dedan ? La, mi sa rajouté, mi té atann aou arivé, moin, la. La, mi mèt lay èk zinzanm. La, lé dé mélanzé avèk, hein ? Oui, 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 oui. Lé dé. Julie, ou suiv, la, hein ? Mi suiv. Hein, le rougay dé moul. Voilà. Pour l'instant, là, c'est simple. Donc, les oignons, le gingembre avec l'ail. La, i fo mi mèt in ti pé d'sèl, poiv. D'accord. Est-ce que la mèt du citron sur les moules ? Non. Non ? Non. D'accord. Pourquoi mettre citron sur les moules ? Ben, je sais pas, moi, mi na tandans a asidulé, Pour les mouches ? Oui, aussi. Ah bon, d'accord. Mé mi na tandans a asidulé un petit peu tout ce qui dit fruits de mer ou autre, quoi. Ah bon ? Oui. Ah bon, alors ? Ah, sa ou di. Poisson, ouais. É sa fé in salad, avèk sa, salad margoz. Sa fé in salad, hein. De sel et poivre, hein. De sel, poivre, ouais. Ingrédient incontournable dans la cuisine, hein. Ouais. Pa piman. Donc, ou mèt pa. Mi mètra pa, voilà, parce que néna bonpé. D'accord. Na lé zanfan osi. Na dé zanfan, épi, Eh oui, na dé, troi adilt osi i manz pa de piman. Voilà, i manz pa. Donk, nou va fé in ti piman apar, ti rougay margoz a koté. Listoir toultan. É la, la rès in ti pé safran. La, safran. É la, mèt lo safran shantan. Oui, ouais, zistoir lontan. Ah oui. Ou koné, banna i mèt safran shantan. Ah, mé touzour. Déza, banna i èm shanté isi. É kan i koz, i shant. Alor, bin, sé touzour la vi an shantan. É la, nou mèt tomat dedan, in. Voilà. Nou fini avèk lo tomat. É nou lès ali rédui dousman, trankilman. É antretan, si ou té fé anou in ti a capella, non ? Ah, in ti a capella ? Oui, parske an fèt, la, nou lé pa dan in shapèl, ou koné. Non, parske an fèt, in, a capella, si ou rogard bien lo mo la, in, i vé dir shanté dan in shapèl. Ah oui, mé la, non. Sé in mo italien, sa. La, nou lé dan la kuizine. Mé kan nou lé dan la kuizine, koman i apèl sa, alor ? Koman i apèl sa ? Lo shant dan la kuizine. Bon, shanté an kuizine, ok. Oui, shanté an kuizine. Alor, dan in shapèl, i apèl sa shanté an a capella. Bin la, nou shant dan in kuizine. Ah bon, parske lo tan dan la shapèl, la, pou la mizik, tro, in, té shant tousèl ke la voi. Voilà. In ? Bin la, nou shant dan la kuizine. Lo rétèt, sa fé anou in ti a capella. In ti a capella ? Nou va fé Kriké la rèn, kraké mésyé lo roi, zistoir lontan, zistoir toultan. Voilà, ok. É lo zistoir toultan, voilà, lé dan marmit. É zistoir lontan, i sèt dan marmit dan linstan. Voilà. Alor, prèsk bon, la ? Prèsk bon. Ah, ou fine tourn lo tomat talèr ? Bin. Ma parti rogardé koman i fé lé moul laba, ou fine tourn lo tomat antretan. Voilà. É la, sot kari. Voilà. Ou di amoin la, pou safran, pou rien de la. Non, mi mèt pa safran. Ou mèt pa safran, alor ? Non, mi mèt pa safran. Néna moun i mèt safran, mé moin, mi mèt pa. Pou évité ke li lé in ti pé blèm, koman i fé ? Bin, mi lès konmsa, li roz, avèk son tomat. Ouais, é ou fé bien frit avan, alor ? Voilà, bien frit. Si mi mèt safran, bin, i blanshi. I blanshi ? I blanshi. Ah bon ? Mé néna moun i èm safran. Ouais. Sé sa. Ma vi k'ou fé revenir ali bien, bien, mèm avan. Bien roz. Bien roz, in. Ouais. É la, li lé roz, san safran. La, li lé bon, in ? Voilà. Ou la razout in ti pé dolo pou kui oubien pa bezoin ? Non, non, non. Avèk tomat, konm lo kok lété pa tro dir. Pa tro dir, voilà. Voilà. Bon, alor. Ok, alor. Sa i ariv bien. Atansion, sa glis. Sa glis ? Oui. Ah bon ? Dakor. Ce soir, c'est la salsa. Koman ou fé la salsa, ou ? C'est la salsa. Sé intérésan. Eh, koup sa, in ? Sa malbarèz mèm, sa. Ou koné, malbarèz la touzour été in ti pé konmsa. Bin oui, pa bien, bonpé, in ti pé, koi. Malbarèz, sé intérésan. Lé bon, lé bon, lé bon. Non, malbarèz, sé pa lintérésan. É, sé sa, lo rétay, sa fé. Alor, la, lo rétay, sa pas in faz inportan, sé ke nou sa mèt lé moul dan la sos, bin, dan lé tomat ke lé rédui. Lé bon. Tout sinpleman. Alé, bin, voilà. Alon voir, alor. É, na shoushou, sa va, na shoushou. É, zot i koné shoushou son pik ? É, la, sa mèt moul dedan laba, ou, kosa shoushou ? In ? Sa va. Bon, alé. Voilà, in. Alor, Alan, nout zoli moul, nout sos tomat lé pré. Lé bien kui. In, lé bien antrin rédui. É la, tu largues le feu, hein ? Koman ? Ah oui, mi mèt tout. Ah oui, bin, ou la vi demoun néna aswar. I fo tout lo moun i gingn in ti boushé. Eh, Julie, ou la vi, mèm lo rétay, kan li koz, li shant, in ? Li shant osi. Li shant osi, in ? Sa, demoun dan lo sid, sa ! Bin oui, demoun dan lo sid. Ah. Alors, toi aussi, tu peux parler. Partou sa va, in ? Tu peux parler. Oui. Alors, viens voir, viens voir. Non, mais moi, je, oui. Tu connais les moules ? Elle doit connaître. Elle doit connaître. Elle doit connaître. Elle fait très bien aussi le rougail moule, hein. Moi, je voulais, oui, non, mais en fait, je voulais pas être filmée, quoi. Ah bon ? Mais c'est trop tard. C'est pour ça. C'est pour ça que j'ai pas voulu faire. C'est ma sœur qui est en métropole et en fin de compte, voilà, elle voulait faire un petit coucou à tout le monde. Coucou. Mèt pa dolo, mèt pa rien dedan. Sé li ki rann son lo, la, non ? Li rann son lo. Nou lès ali kui trankilman. Voilà, ok, alors. Voilà, chef. Mésyé, t'as fé kui de ri, la. Ok, ben oui, ok, grande poignée. Ouais, vous avez vu comment le monsieur la fé kui de ri ? Comment li frot sa ? Frot sa, li lav sa. Eh, ou koné ke la di ke Malbar i lav de ri troi foi, Cathy i lav dé foi, Kréol i lav in foi. Ah, moin, mi lav plizièr foi, moin. Donk, ou lé in mové yab, alor ? Ah, moin, mové yab. Eh, dakor, la, moin, sé in bon kamarad yab, la. Ah, moin, sé mon bon kamarad osi, sa, ou koné ? Mé moin, moin, kas yab, moin. Moin, kas yab, alor. Ah bon, alor, ok. É koman ou zor, ou doz de ri, de lo dedan, bon, mèm métod, ou la ? Le doi, le doi. Ah, avèk le doi, alor ? Ah oui. Dakor, alor. Mé ou frot ali bien, alor ? Ah, bin, oblizé. Toultan dan la sot, dan la koutiré, la. Hein. Fo bien froté, oui, hein. Fo pa dan la sot. Julie, ou néna in bros marmit ? Akoz ? Bin, Julie, bros de ri. Ah non, mé son dé min i fé asé bien la bros marmit, hein. Ah bon ? Ah oui, té gard sa, se ti bri tout la. Ah ouais, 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 nou voi sa, gard sa, koman i bros la. Mé la, kosa ou anlèv dési la, lamidon oubien la salté ? La salté, la. La pousièr, la kol dési, é avèk sa, domoun la travay dési. Ah oui. La travay dési, la travay dési. Ou sé ke tout le moun lé avèk sa, hein ? Julie, èske apré nou ankor lo gou sa, a fors la... Ah, bien sûr, té. Ah bon ? Ah oui. Bin la, la fini, lé bon, lo dernié lo la, non ? Non. Eh, pa dernié, pa dernié ankor. Toultan lo lé zone, lé blan, ah, la koulèr konmsa, bon, la, an fèt. Oui. Parèy Malbar, la, troi foi. Bien, bin, bien sûr. Mé pi la, kat si afinité, koi. Ah, bien sûr. Oui. Défoi la, plis mèm. Ouais. Ah. Pierre. Pierre, sé in zoli prénon, hein ? Merci. Ouais, ouais, Pierre, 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 Pierre. É Pierre, é sé pa sé Kaz Anlèr la ? Parske moin té koné Kaz Kréol Konstriksion, mé Kaz Anlèr, pa ankor. Hein ? É sé koi se Kaz Anlèr la ? Alors, Kaz Anlèr, c'est une nouvelle plateforme à La Réunion de mise en relation d'artistes. Ouais. Donc, alors, ben, il y a plusieurs thématiques, il y a cinq thématiques. Il y a le spectacle, il y a les chanteurs, les DJ, l'art et l'animation. Ouais, ouais, ouais. Donc voilà, des prestations qu'on peut retrouver à domicile chez les gens. Les artistes, ils viennent chez vous, dans le jardin, dans le salon et même dans la piscine, puisqu'on a les aquagirls qui viennent nager dans la piscine. Ah ouais, ouais. Donc voilà, plein de nouveautés. Donc allez voir le site Kaz Anlèr, kazanler.com, et sur la page Facebook, allez liker. Kaz Anlèr, Kaz avec un K, hein. Avec un K, KAZENLER. D'accord, alors, ok, ok. Voilà. Donc, si quelqu'un a besoin d'un artiste, par exemple, ils peuvent appeler Kaz Anlèr et vous, vous vous chargez de trouver l'artiste ? Ah ouais, aucun problème. On peut envoyer, ben, des clowns pour les enfants, on peut, des groupes, ça peut être du feu, des spectacles de feu, des danseuses de samba. On s'adapte à toute situation. On peut envoyer un artiste comme on peut envoyer un plateau. Et ben voilà, c'est suivant la demande pour, pardon, les anniversaires, les mariages. Dis-moi, comment ça t'est venu cette idée-là ? C'était quoi ? C'était un besoin qui se faisait sentir ici, qui a fait que Kaz Anlèr est arrivé comme ça, ou comment ? Non, pas du tout. Alors moi déjà, je viens pas du tout du domaine artistique. Ouais. Et je suis arrivé un peu comme ça, hein, comme un cheveu sur la soupe. Et donc là, quand j'ai vu tout ça, cette terre d'artistes, parce qu'on peut parler de terre d'artistes, quand on voit des musiciens qui, pour la plupart, en autodidacte, jouent trois, quatre instruments, et on se demande quand c'est que ça va s'arrêter, parce que quand t'es dans les bœufs, on est invité à droite à gauche, les cabars, ça se joue, mais pendant des heures, c'est phénoménal. Et après, ben, donc ça, après j'ai eu le coup de cœur pour une artiste qui s'appelle Sophie Mazandira, pour sa musique. Ouais. Et je l'ai suivie pendant 2 ans, elle m'a fait découvrir un peu les scènes, tout ça. Et après, j'ai ouvert les yeux, j'ai vu des DJ, de l'art. Et j'ai dit, mais La Réunion, c'est vraiment, il faut les mettre en avant. Et c'est pour ça qu'il y a eu cette idée de plusieurs thématiques. Pas se cantonner au groupe, aux chanteurs, puisque, mais, comme je dis, La Réunion, c'est vraiment une terre d'artistes. Donc voilà, on a mis en avant tout ça. Et donc, Kaz Anlèr, pardon, ben, c'est un, promouvoir les artistes réunionnais. Deux, c'est répondre à un besoin, celui des Réunionnais en termes de spectacle. Ah bah oui, bien sûr. Donc, quand c'est pour les autres, Eh, di pa machin, la caméra lé la, hein. Non, non, mé mi koné. Mé lo rouz la. Bah, non, non, lé vèr. Lé vèr. Kisa lé o vèr la ? Ah, ou lé o vèr ? Mé bon. Franchement, ok, top. Eh ben, nou la fé in masalé, nou sava alé la. Alé voir Abidjan, franchement. Pa de voir, fo gouté. Alé, alé voir. Sa va, sa va, sa va tout de suite la. Sa, lo masalé lé. Lo masalé lé la ? Oh. I paré, banna la fé in masalé la. Ah bon ? Oui, oui, sa. Ben, ou koné pa sa, kalé pou moin. Ou la shof lo masalé ? Oui, ma shofé, voyons. Mi voi, mi voi, mi voi. Alé la, ben. Sé zoli la. Ben. É kosa la mèt andan la ? I paré ke sé papa la fé sa, oui. Voilà, sé mon papa la fé. Ouais. Alor, mi sa rakont aou in zistoir, moin, la. Alor, rakont amoin. Dopi lontan, ou koné, nou malbar. Ou lé malbar, ou koné, ou ? Ben. Voilà. An fin de kont, mi té abitié suiv mon papa partou. Kan li té sa fé sèrvis, bann afèr konmsa, sa fé kui manzé dan sèrvis. Ouais. Voilà. É an fin de kont, ben, li té fé kui manzé dan sèrvis, mi té suiv ali. É an fin de kont, sé konmsa ma la apri le gou de la kuizine. Ah bon ? Voilà. Dakor. Donk zordi, bon, sé li la fé le masalé. Ou koné, bann gramoun lontan koman i lé. É kan i fé kui masalé, lé méyèr ke nou kan nou fé. Ouais. Tout à fait normal. Ouais. Voilà. É donk zordi, bon, sé li la fé. É mi ésplik aou koman nou fé masalé dan le sud, hein. Apré, ouais, pétèt dan lès laba, lé pa parèy. Par kont, pa rienk du sud, de l'est, parske le nor, i gingn pa fé masalé. Ah oui, non, le nor osi, ben, le rès de l'il, mi diré, voilà. É l'ouest, koi. Non, oui, l'ouest osi, ben oui, l'ouest osi. Ma pa di i gingn pa fé masalé, moin, atansion. Ouais. Mé shakinn na son manièr fé. Parske nou koné in bonpé kréol, in bonpé d'moun dan l'ouest laba osi, i gingn bien fé masalé. Oui, osi, osi. Ben oui, dan l'ouest, oui, partou. On va dir partou dan l'il. Partou, voilà. Voilà. Shakinn i gingn fé son masalé a sa fason. Ouais, mé le méyèr, sé shé zot. Non, ma pa di le méyèr sé shé nou, atansion. Atann, mi gard in kou la. La sheviy, i anfl pa. Non, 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 i anfl pa ankor. Non, mé lé bon, lé bon, lé bon, i anfl pa ankor, hein. Défoi, i fo vérifié. Ah, toujour, toujour, i fo vérifié, ben. É an fin de kont, si ou vé, le masalé, bon, i dépan bonpé de shoz. I dépan la préparasion du masalé an li-mèm. Oui. I dépan lé zépis ou mèt dedan. É i dépan la manièr ou fé le masalé. Ah. Voilà. Hein. Anfin, nou, nou estim konmsa dan le sud, hein, apré pétèt dan le rès de l'il, lé pa parèy. Voilà. Anfin, ladan, kosa néna, nou néna lay, zinzanm, zoignon, kimin, ouais, ti pay, hein, lé zan i di sa ti pay, masalé, kaloupilé. Oui. Voilà, kaloupilé. É nou, dan le sud, nou mèt pa tomat, nou. Pa tomat ditou dan masalé ? Ditou, dan in kabri masalé, nou mèt pa tomat. Ah ouais, ouais. Alor, talèr ou va gouté, ou va di anou si lé bon, lé pa bon. Ouais, ouais. Shakinn na son manièr, in pé mèt tomat. Poukoi ? Parske tomat i kout tro shèr apré siklone ou koi ? Non, pa sa. Ah, sé zénérasionèl, sa, dopi lontan, alor. Non, zénérasionèl. Dopi lontan, nou mèt pa tomat dan kabri masalé. Ah bon, dakor, voilà, alor, voilà. Ok, alor. Voilà. Poukoi tomat i pous pa isi, hein ? I pous plis dan l'est. Non, pa ditou, Jean-Claude, non. Ouais. Sé ke nou... Mé pou le koté in ti pé asid, la, zot i rajout in pé konm i fé dan l'est osi, laba, ji tamarin oubien pa ditou ? Oui, ji tamarin, kan le kabri lé antrin rédui, nou rajout su la fin. Ah ouais, hein. La pat tamarin dan lo, et cetera. Voilà. Donk, a la limit, ant nou solman, le ji tamarin i sifi pou ranplas la tomat, hein. Oui, osi. La tomat, li, pou le ti koté asid. Voilà, le ti koté asid, voilà, hein, voilà, hein. Mé néna in pé d'moun, moin néna linprésion zot i doz tro tomat dan kabri masalé, é apré, lé tro asid, lé tro, le gou lé pi parèy. Lé pi parèy, hein. Voilà. Dakor, alor, ok, alor. Donk voilà. An tou ka, la koulèr lé zoli, hein. Voilà. Zoli koulèr, épi in tékstir, lé pa mal non pli. Ouais, lé pa mal, voilà. On diré li lé bien rédui, li lé bien kui, parske in bon masalé, si, oui, li la kui dopi bonèr. Si kan ou ral dési, ou gingn pa kas la viann dan la boush, sé pa bon. Voilà. Hein, fo k'ou mash, alé, alé, i glis tousèl. Voilà. É apré, lé parèy dan la kuison, na plizièr manièr fé kui. Na in pé fé kui a létoufé. Ouais. Donk i mèt tout lé zépis, mèt le masalé, fé kui ansanm. I di ke sa, sé le prinsip de kuison kan i fé lé sérémoni, sé pa sa ? Non, pa forséman. Parske dan lé sérémoni, na osi sa, na in pé pèrsone i fé revnir le kabri avan. Oui, na in pé, ah oui, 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 ben, par égzanp, mon papa, li, li fé revnir le kabri avan. Ouais. Li lès le kabri larg le ji. Ah, li fé revnir oubien li fé larg le ji solman ? Li fé larg le ji. Larg le ji, hein, parske na in diférans ant larg le ji é fé revnir. Fé revnir, na in pé i fé frit, sé pa bon. Anfin, la bann demoun i fé la kuizine, i ékout anou, i konpran. Oui, i konpran, voilà. Mé mèm si i fé pa la kuizine, i komans a konprann. Oui, osi, oui, osi, i komans, i komans, hein. Voilà, fé revnir, na in pé i fé frit le kabri. Oui. Sa non. Voilà, sa non. Nou, nou itiliz pa sèt téknik-la. In kabri fri, pa bezoin. Non, pa bezoin. Ouais, ouais. Ou lès ali fé rann son ji. Voilà, rann son lo, défoi, i donn in ti pé le san, la rès kayé a l'intérieur, mélanz avèk in ti pé de lo, kan ou nétoy, fé rann son ji, voilà. Fé rann tousa, tousa i évapor. Voilà. É an fin de kont, kan ou fé bouyir ali, ou fé rann son ji, sé la ou mèt le kimin, ou mèt le kaloupilé, konmsa li kui avèk. Li kui avèk. Ouais, ouais. Li kui avèk, li ramas le ji ke néna la, et cetera. É apré, la, ou mèt lé zoignon, ou mèt lay, zinzanm. Ouais. Lé zépis abitièl. Voilà, lé zépis abitièl. É masalé, ou larg dernié. An dernié masalé. Shé nou, dernié masalé. É zot i fé pa in pé konm kan i fé in sivé, i rajout le vin an dé foi, in foi an promié, in foi a la fin. Non, non, non. Le masalé, i rajout pa in foi avan, in foi apré, sa. Non, non, non. Sé solman an dernié, alor. An dernié. Apré, si ou oi i mank in ti pé masalé, mé sa, ou koné, lé jan lontan, ou koné dan lé sèrvis koman sa i spas. Ouais, ouais. Kan ou fé kui manzé, ou gout pa. Ben oui, parske i fo Bondié i gout avan ou. Voilà, exactement. Non ? I apèl sa le padèl, non ? Voilà, le padèl, konm i di. Voilà. Donk solman a la vi, solman o toushé de la viann, kan banna i pran zot kuiyèr, koman i toush le kabri konmsa, i tat le kabri. Par le do de la kuiyèr, hein. Voilà, konmsa, zot i oi si lé kui, lé pa kui. Ah ouais, ouais, ouais. San gouté, hein. Ouais. Voilà. Donk, mé apré, pou lo gou d'sèl, pou konèt si néna asé d'sèl, non, mé sa, sé apré, kan la fine mèt padèl, tousa, kan, si apré, la, i rajout in ti pé o ka ou. I rajout in ti pé d'sèl o ka ou. Donk, du kou, o dépar, dan in sérémoni, i rajout pa bonpé, mèt pa bonpé d'sèl. Non. Hein ? Non, non. Sé pou sa ki di manzé bondié lé plat. Non, ah, non, non. Non, i di pa manzé lé plat. Si ou la tonm si in bon kuizinié, li koné son doz de sèl, li koné tout zafèr. Ah, dakor, dakor, dakor. Na pa bezoin rajout de sèl a la fin. Voilà. Bin, in kou, néna di amoin konmsa, sé plat lé normal parske bondié fine manzé avan. Non, non, non. É bondié i manz tout de sèl, apré li lès aou rienk sak lé plat. Non, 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 lé pa vré sa. Lé mantèr sa. Ékout pa sa, Jean-Claude. Non, mi ékout pi, mintnan mi ékout pi, mintnan mi koné. Ouais, voilà. Mé lé édiké la mintnan. Voilà. Té édiké, mintnan mi koné. Voilà. Hein, voilà. Donk, la, ma ésplik aou la préparasion pou lo kabri masalé. Pou lo poi masalé, sé la mèm shoz. Ouais. Sof ke ou fé revnir lo sitrouy avan. Anou, nou fé poi sitrouy isi, soi poi sitrouy, poi brinzèl, in pé, i dépan kèl légim zot i itiliz. Ouais. Donk, poi sitrouy, i fé revnir lo sitrouy avèk lé zingrédian ke ma di aou, donk lo kimin, lo kaloupilé, et cetera, et cetera. Lé zoignon, lé zinzanm, et cetera. Apré, la ou larg lo poi an dernié, donk lo poi lé déza bouyi, et cetera. É apré, parèy, a la fin, ou larg lo masalé. Dakor, alor. Lo bouyon la rason, sa ou doi konèt. Oui, oui, oui. Sé koi lo bouyon la rason ? Ouais, ouais, ouais. Talèr ou va gouté, lé parèy. Donk la, kimin, kaloupilé, zoignon, zinzanm, et cetera. É a la fin, ou larg lo ji poi. Hein, nou pran in ti pé poi, nou kraz ali, Ou rajout dedan ? Voilà, dan in kastrol, nou rajout dedan. Néna in pé d'moun i mèt in ou dé pat kok dedan, non ? Non, non, nou, nou mèt pa sa, non, nou mèt pa pat kok. Ouais. Par kont, nou mèt in ti pé piman. Ti pé piman. Donk, nout bouyon la, sa ou va manzé talèr, sra in ti pé pimanté, ou va voir. Dakor, alor, ok. Voilà. Hein, hein. Super, alor. Donk voilà, donk, mi lès aou gouté talèr. Lé bon. Ou va di anou si lo masalé dan lo sid lé bon. An tou ka, mésyé Quinton, kan li komann lo masalé shé nou, li lé touzour satisfé. Dakor, alor. Na mèm dé restoratèr trè koni dan lo sid la déza gouté nout masalé. La déza di anou. Néna in non, masalé, i apèl koman ? Non, i apèl masalé, tout kour. Ah ouais, mé koman i fé pou gingn komann masalé ? Ah, bin, ou apèl amoin. Ah ouais, apèl amoin. Voilà. Dizon, non, mé, alor, dizon, nou va apèl sa masalé lakour. Masalé lakour. Masalé lakour, masalé, mon papa i apèl Jean-Yves, donk masalé Jean-Yves. Son ti non sé Taïn. Ouais. Masalé Taïn. Donk, an lokirans, bin, mi fé in ti koukou mé paran, donk, Jean-Yves, Taïn, mon momon. Mé Taïn, sé malgash, sa ? Non, ah, zamé. Ah, mé in gran kamarad malgash laba, à Madagascar, i apèl Taïn. Non, atansion, sé son ti non i apèl koman, hein. Ah bon, voilà. Sa la, néna in non Taïn konmsa. Ah, bin sa, ou koné, lé jan lontan, koman i lé. Lontan, alor. I donn tout kalité lo non, et cetera. Ah, mé pétèt sa, voilà. Alor. Momon, ke la èd anou prépar lo masalé zordi, voilà, voilà, et cetera. Donk, mé zanfan, Henrik, Chanel, zot momon, Johanna, donk, in ti bizou, koukou. É koukou tout lo moun La Rényon i ékout anou. Lé bon, alor. Voilà. Mèrsi bien, alor. Mèrsi aou. Donk, mon téléfone sa soné, alor, tout lo moun sa domann amoin masalé la, koman i fé. Mé nawa, nawa. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Nawa, nawa. Apèl pa moin, hein. Hein, vien dan lo sid laba, rod masalé Taïn. Ouais, lé bon. Lé bon ? Alé. Ok, alor. Alé, mèrsi, hein. Mont amoin in ti kou sa la. Oté, gard sa koman lé bon, lé apétisan. Oté. Ah, mi sa la amour, moin. Mi sa la amour, moin. Lé bon ? Lé bon. Alé, bon. Alé, salut. Atann, atann, atann. Stop. Kabine. Alé, Big Up. Ok, pi Piment TV, hein. Big Up, Kanal Austral. Kanal Austral, Piment TV. Otan, i fé bien. Nou sommes bien réunis, Télé TV. Koman i lé, Kanal Austral ? Sé la ke sé bon, mésyé Coindin. La, se soir, nou pas in bone soiré, nou la manzé, la boir, tout, lorkès lé la. Nou na kabri masalé, nou na kok, nou na bouyon larson, nou na poi, lo ri, nou na tout, sé la ke sé bon. Yeah. Voilà. La, i donn, ah oui, té. Ouais. Mé i mérit d'èt vu. La, oui, sé moin, lo ti kari moul. La, lo masala. La, lo ti poulé. La fine tro voir. Ti poulé, ti kari kok. É poi sitrouy. Avèk lo ri. Lé gayar. Lé gayar, non. Non, non. Super. Eh, lé rar, hein ? Ah, ma fin, té alor. Eh, sa i pas. Nou la fin, nou la fin. Eh. Nou la fin, nou sa manzé, nou la. Voici, sé la ke sé bon. Sé pa tout lo moun, sa ? Hein ? Pa tout lo moun antié. Ouais. Ah, bien antandu, sé lé Rényoné, nou sommes Rényoné, i akèy tout lo moun. Voilà. Sa zoli. Antann, prézant, antann. Ah, i manz tar aswar, non ? I manz in pé tar, non ? Non, mé lé méyèr. Lé méyèr ? Bin, sa, mon ami. Mé kan i fine ariv in pé tar, manzé, i rant pi tro, non ? Non, i rant myé. I rant myé ? Bin oui. Ah bon, alor ? Bin, bon, alor. Lé sir. Lé sir ? Ok, alor, lé bon, alor. Dépan ke lé kui. Hein ? Hein ? Ti bouyon la. Ti bouyon larson. Banna i vé fé in ti morso de Kassia, in ti nouvoté, parske banna sé dé shantèr, hein ? Ah bon ? Ah oui, hein ? Shantèr. In ti nouvoté de Kassia ? Hein ? Koman i fé in ti nouvoté de Kassia ? Ti madam la, pèrdi son kouraz, gèt son ti mari, pèrdi son lavi, pèrdi son kouraz, tou lé zour li gingn son krédi. Ah. Oh, li la, hé, hé, hé. Oh, li la, hé, hé, hé. Oh, li la, hé, hé, hé. Oh la la, ti madam la, pèrdi son kouraz. Mèrsi. Super, super. In morso de Désiré François avèk Brunet. Yes, sir. Avèk Brunet. Brunet. Le morso s'appelle Ti Madam. Sé inn de son bann promié morso. Ouais. Anfin, promié live. Parske li néna promié morso. Dernié album. Ouais. Si kan nou lété ti biyé ansèrklé, an lavi matérièl. Voilà, in ti bo, ti morso. Ok, alor. É ou té koné mésyé la té sort konmsa ? Ah, sa fé lé dans. Sa fé lé dans. Ah, moin, mi tienbo, moin. Lé dans, alor ? Ah, super. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pour Julie Bibi. Ben, joyeux anniversaire, hein. Merci. Eh, soso maï. Soso maï. Ou manz soso maï. Eh ben oui. Ben, ou la trouvé soso maï ? Ben, moin, mé non. Ou la rash dedan. Rash dedan. Il a arraché ses dents. Il mange soso maï, té. É dan lé marmit. Ben oui. É i paré ke kan i manz dan marmit, sa fé zoli zanfan, oui. I paré. I paré. Ah, moin la dé zoli. Ou na dé zoli, ou sé sa ? Ou vé pi ? Ah, moin, sé bon. Koman nou marmit alor ? Hein ? Koman nou marmit ? Ben, konmsa. Konmsa. Fé zoli. Eh, ti kréol. Atann, ti rényoné. Oui. Fé zoli. Fé zoli. Eh, mé le ti rényoné. Ah ouais, non, mé, ouais, aparaman, i rès rienk in fèy laba. Su le pié. Su le pié. In pé de fèy. Alé, nou artrouv alor. Anbians kréol. Nana sou tol, na mèt até dan malizé. Na mèt até dan malizé. Até. Wouhou. É lé piman. Salé la. Lé bon alor. Bon, Julie, alon, sa va ? Alon. Alé. Bon apéti zot tout. Sé bon. Nou artrouv, à bientôt. Sé bon. Pran mon oto, sa va, moin. Ah bah, atann amoin. Ah bah, atann amoin. Lé bon, mé atann amoin. Alé, gro bizou azot. Alé, nou artrouv alor. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.